Avili. Le monde s'écroule, ne le vois-tu pas? Toi qui es perdu dans ton quotidien, tout déboule vers la fin, sombre constat. Que ferais-tu quand arrivera ta fin? Celle de ta banlieue aseptisée blanche, plus lustrée qu'un sou tout neuf, l'heure, car vous tous banlieusards du dimanche, vous n'en avez rien à foutre de la noirceur. Vous vous complaisez dans votre bungalow, à vous penser plus grand que vous ne l'êtes. Piscine, cabanon, clôture ombragée, patio, tout pour parfaire le parfait idiot, vie parfaite. Et vous éduquez vos rejetons comme vous, à ne croire qu'en cette réalité à tout prix. Faire comme le reste de l'humanité et le flou. Vous vous en foutez complètement. Avili. Condescendant. Les gens pour qui tout semble bien aller sont souvent condescendants, paternalistes. Normal, ils se complaisent dans leurs idées, quitte à vous rayer de leur vie, de toute liste. Ils n'aiment pas la contradiction, ni argumenter. Ce serait bien trop difficile pour eux de réfléchir. Cela, ils laissent ça à leur miroir à se regarder, se renvoyer leur image, pour ne pas dire vomir. Et ils sont cons ici de père en fils, mère en fille. Se disent tous qu'ils seront de meilleurs parents. Croyant tous sortir de leur milieu, ils s'éparpillent, se créant des banlieues, villes dortoirs, paravents. Pour mieux ainsi se complaire en toute impunité, dans un semblant de vie, conformé, paraître bien, sans lavant les mains de la misère à l'autre été. Ainsi aussi les familles se scindent, pour un rien. Pour rien. Ils sont tous quelque peu ventriloques, car ce qu'ils disent n'est jamais trop d'eux. Du prix mâché qu'ils vous servent soliloque, bien appris à la télé ou quelconque banlieue. Sache presque toute la grandeur des pièces, aime beaucoup chialer sur le coût de la vie. La chambre des maîtres mesure-t-on, presque, sur leur gazon ne pousse plus les pissenlits. Sont vermifugés, biotraités, amalgamés gras. Lorgne vers la droite, question de sécurité. Ont tous voté pour consensuel, zéro choix. Leur télécommande, leur réponse est questionnée. Bref, ils ont tout. Le bonheur en sus, extra bacon, des meubles ordinaires, des enfants trop moyens. Une vie ordinaire, sans conscience aucune. Ainsi va le monde. De partout sur la terre. Pour rien. Faille. Bien caché dans ma nouvelle temporaire vie, je me tiens à l'écart de vous tous, chacals, des jaloux qui ont empesté mon retour ici, en poésie, à refaire le monde, le mettre à mal. Mais j'ai été chanceux, tout de même, très, de ne pas ressombrer dans la rue, misère, avec tous ces abandons, vos amis exprès,
comme pour me brasser, tester, voir en faire. Voir si je pouvais encore résister en tourmente. Je le prends ici, je le dois. Sinon c'est la fin de moi, de ce que j'écris. J'ai su remonter pente, mais ne me ferai plus avoir, ni être. Et demain, j'écrirai encore, sans arrêter, sans censure. Toutes les douleurs qui m'assiègent, assaillent. Et je vous dirai ce qui tous fuient, parurent. Qu'ils affichent tous trop. On écrit leurs failles. Laisse-les. Si tu entres en poésie, n'en ressors jamais, car tu serais perdu dans des dédales noirs. Et encore plus sombre, tout apparaîtrait. Tu ne peux revenir en arrière dans l'histoire. Maintenant que tu sais, fonce à plein gaz. Ne te retourne pas, laisse-les tous tomber. Ces va-nu-pieds qui te dictaient tes cases, où tu ne pouvais que courage apporter. Laisse-les périr sur leur croix, les siphonneurs. N'écoute plus personne, ils te veulent à la rue. Tu sais, tu as assez appris. Fuis leur leurre. Ta poésie sera ta source, ta route, seul but. Tout ça est du passé à présent, oublie-les. Laisse-les s'empêtrer dans la non-manière. Qu'ils se perdent ici tous les farfadets. Porte que tu viens d'ouvrir sera la dernière. Passage obligé. Ils te voulaient tous autrement de ce que tu es. Une autre manière pour eux de ne pas croire. Car ta route était la bonne, car la tienne c'est, et que la leur n'est parsemée qu'à de désespoir. Ils t'enviaient, enviaient ton assurance crasse, tes emmanchures d'univers des mesures, d'éternité. Se coller à toi pour mieux te faire perdre face. Et ce c'est qu'ils ont presque tous fait, fatalité. La nature inhumaine les traverse bord en bord, depuis leur naissance qu'ils tentent, espèrent, une remorque comme toi, pour décider du sort, jeter de l'huile sur leur si petit feu fut nécessaire. Maintenant ils te larguent, catapultent, oublient, régnient, désavouent, haïssent, méprisent, calomnient, pour avoir tout pris ce qui leur manque tant. Ouais, ce fut un passage obligé. Mais il te reste tout. Poésie. Allez tous au diable. Ce soir, je vais tout vous écrire. Je ne me censurerai jamais plus. Je serai honnête avec mes dires. Je n'aurai plus peur d'être mal perçu. Et dans les jours, poèmes qui viennent, me livrerai comme jamais avant ne l'est. Plongerai en mon néant, quoi qu'advienne. Je ne sonnerai jamais plus retenu, empesé. Ma poésie sera plus noire que la noirceur, plus sombre que tout ce dont vous avez idée. Et je serai bien, et tout sera parfait. Plus peur de rien, de personne. Ma route j'ai trouvée, et ce sera merveilleux. Et je serai heureux, et je vous emmerde, et ils le tous au diable. Et j'emmerde tous les éditeurs.
trop peureux, consanguin, embourgeoisé, qu'incapable. Monde froid. C'est ce que je me disais justement. Vous êtes tous des cons, imbéciles. Tous des caves, incapables, déments. Vous n'y comprenez rien, malhabile. Je n'écris pas pour vous, ignorants, mais pour me libérer de moi, poésie. Ne me sert qu'à m'enfuir un temps, vers qui j'aurais pu naître autre vie. Pour ne pas devenir comme vous, me projette sur papier testament. Je vous lègue ma somme, mon tout, en faisant rimer tous mes tourments. L'espace d'un poème, un à la fois. Ainsi plus libre j'en ressors, libéré de cette sotte société, monde froid, qui me répugne tant à poétiser. Ma propre sale route, publiée chez un éditeur reconnu, vers l'expression de merde conne. Personne ne sait qui est reconnu, sans par ses contacts, formes, comme par hasard embourgeoisé de la haute caste, du haut de la côte, des professeurs, artistes manqués, qui s'autoproclament éditeurs autres, alors que tous pareils, trop formatés, à l'autoflatulente consanguine prose, devenue étatisée chez les colonisés dans une province devenue morose. Non, vous ne ni léganiserez pas, bande de vautours, d'éditeurs cons. Je ferai ma propre sale route à moi, et je triompherai. Il restera mon nom. En chute libre, emprisonné. J'aurais voulu te dire que je ne savais pas me taire, qu'avec moi tu pilleras, car je suis le mal incarné. Et j'ai trop en dedans de haine pour bien faire, que mes blessures sont profondes pour y arriver. J'aurais voulu t'écrire mon infinie totale désolation, des gens qui te clouent sur place, te laissent de glace, plus froid qu'un glacier, immensément mort d'inaction, paralysé vivant, tout sec semblant mort, inefficace. J'aurais voulu plus rire dans votre monde tant froid, tant frigorifié, horrifié, catastrophé pour juste agir. Je fais toujours juste semblant, pas d'autre choix. En attendant quoi? La mort? L'inéluctable fin, fini. J'aurais voulu que dans ce poème tu comprennes que ma cause est d'avance perdue. Je suis né ainsi. Que je suis en chute libre, emprisonné dans l'arène. Qu'à la vie, moi, vous, eux, nous, en ma poésie.
poésie linceul. Les gens semblent tous affairés à quelque chose sans cesse faire, comme une urgence à mener, travail au bout, croiser le fer. Ils aiment se sentir utiles, en vie, alors qu'ils sont tous morts déjà. Tels des larves à demi pourries, ils vivotent ainsi les sales rats. Ils habitent sur votre rue, la leur, se construisent des carrières, extraient votre minerai, leur, qu'ils s'approprient, vous votre enfer. Et ils marchent en cœur humain, comme s'ils n'étaient qu'à eux seuls. Éloignez-vous d'eux, de ces vauriens, pour vous sauver, votre poésie linceul. Tous. Je vous tuerai tous si je m'écoutais. Mais à quoi bon? Vous êtes tous morts. Mais qui est donc ce tous? Son attrait? Il est semble-t-il la somme des efforts des humains d'une autre époque liés, qui auront su ne pas savoir qui ils sont. Mine de rien, s'inventant mille réalités, tous vivant sur grains de sable, affection. Ils n'aiment pas trop que vous le disiez, préfèrent tout que le grand flou existe. Ils aiment ne pas savoir, vivre à moitié, dans des vies chloroformes d'artifice. Et surtout, ne tentez pas de les éveiller, car si tel est le cas, ils vous enfermeront, sur le champ illico, car sont tous assez fous. Mais si vous dérogez, ils vous tueront. L'autre soir, quand tu m'as souri l'autre jour, je ne savais pas encore ta folie. Mais je suis cru de savoir ton parcours, que je comprenais tes poésies. Mais tu ne fus que frimeur, frime. Et je me tue depuis ce soir perdu, où tu as pris mes dernières rimes, les emportant sous ton bras nu. Tu n'as pas eu peur de me voler, toi qui volerais même ta mère. Mais crois-moi, t'en seras jugé et te rendra toutes les misères. Mais tu m'as causé, mine de rien, tel le chien que tu es, toi le bâtard, de pourri. T'en serais tes moyens de me voler mon âme l'autre soir. En tout point, tu mets une croix sur la famille. Cet emprisonnement est terminé. Si je vais arriver un jour en ville, là où tout se passe, tu décroches. Pas trop dur dans mon cas, Zizani est installé depuis fort longtemps dans ce monde incongru de la folie où je n'avais que peu de place, sans. Bien la seule chose qui me lie à eux, ces clones et d'autres clones pareils, en tout point, qu'ils levaient heureux d'être aussi cons pourvu que l'oseille, le cash, le standing, la réussite mesurée, nombre de pieds carrés, sous-sol infini. Moi je loge à l'adresse du vide, l'imparfait, on n'est que faire. 1000 points en poésie.
ange vagabond. Et un dernier poème pour la route, celle de Kerouac ou de l'Amérique, plutôt la mienne, fils du chien qui me surveille et aboie trop vite. Jack voyageait sur vos autoroutes à la recherche de lui-même, Kate, toujours aux aguets, affût, des routes qu'il trouva, voyageur en son être. L'avoir n'a que peu de place ainsi. Il faut voyager léger, sans pactole, libre, en voie de l'être, d'être, ici, tout en étant partout. Hyperbole. Il a roulé sa vie en un long rouleau, métaphore de son époque, vision, avant-gardiste d'être par ses mots, rien d'autre qu'un ange vagabond. Ultime esquive. Ouais, la vieillesse me fait peur. Mais encore pire l'imbécilité, où semble mener la noirceur de ceux qui vieillissent liés par leurs fausses convictions, religion à la con, stupidité et toutes aux autres conventions qui trouvent leur sied énormité. Non, je ne deviendrai pas con. La peur de vieillir comme eux ne m'effleure qu'en inaction. Si j'écris, je repousse toutes ces futiles conneries. Entre autres, votre mal de vivre. Bande de dépravés, soumis. Je les évite. Ultime esquive. Des amours. J'aurais voulu vivre autrement que moi. Ne pas avoir eu cette enfance de merde. Avoir eu des meilleures chances parfois. Ne pas frôler la mort. Si souvent perdre. Avoir même jamais parlé, communiqué. Être resté dans cette chambre, à l'écart. Avant que ne prenne l'idée de me penser comme vous tous. Perdu tous ces efforts. À essayer de faire partie d'eux, moi l'exclu, marqué au fer noir depuis ma naissance, de père violent, plein de hargne, obtus, capable d'aimer d'une mère absente, pour n'arriver qu'à moi encore, toujours. Tout ce chemin qu'a quémandé l'attention, on me servait plutôt tension des amours. Triste constat de mille défaites, affliction. Délétère. Plus tout est noir, mieux je vois clair. Vos laides faces repoussantes sont, dans la pénombre moins délétère, et vos regards moins lourds sur moi. Moins vous y êtes et mieux cela est. Un jour je m'isolerai complètement. Il le faut, je le dois. Avant fin exprès. En attendant, j'écris, inlassablement. Comme pour écarter le temps, dire. Éclater sur feuille, témoin forcé de mes passages à vide, en décrire chaque larme avant de récapituler. Il est écrit que cela arrivera, prévu, et je le sais, j'ai toujours su inévitable. En attendant, grand respire, centré, mes dernières noires poésies, syllabes.
sans appel. La mort flotte, furtive à souhait, en attente de tout faucher, danse dans les parages et tous aguets. Personne n'y échappera, sentence. Pour atténuer les effets de la vie, moi j'écris, comme pour soulager ce vide, néant total, noir infini, qu'est la chienne de vie, vérité. Et le temps passe, et les souvenirs tournent en boucle dans ma tête, sans arrêt, s'entrechoquent, périr, encore et encore, humaine bête. Le grand flou m'obsède, interpelle. Il y a longtemps que je suis mort. En dedans toi reste sans appel. Condamné au noir. Tel est mon sort. Extrême jonction. Tout progresse dans la vie, compris la régression. Tout ce qui vous est cher disparaît bien au jour. Tous ses amis mourront eux aussi, extrême onction. Et tout disparaîtra, même l'immatériel, pour toujours. Et même toujours n'existe pas, ni même jamais aussi. Rien que le vide. Le total néant qu'imbu de lui-même. Et toi, et lui. Et nous, et à rien, tout un monde en poésie, des morts partout, de la merde, guerre, de la haine, et une feuille et un crayon pour tout refaire, encore, recommencer à la fin, repartir à -1000, délirer, même réussir à se faire à l'idée que ce monde mort vaut quelconque effort encore, voire même d'y exister. Non, je ne ramperai pas. Non, je ne dirai plus merci. J'ai donné le 4% de mon passé, surtout emprunté. Je survis en attendant, en entendant, par la poésie. Mais jusqu'à ma mort, jamais ne vous pardonnerai. Le vrai. Il faut toujours que je vise l'impossible. Car dans l'amour ordinaire, rien ne va. Alors je m'imagine combler ce vide, en visant si haut qu'alors il faudra qu'enfin ça fonctionne, telle ma quête, ce qui jamais n'a fonctionné avant. Mais je réalise en vieillissant, conquête, que le but en soi n'est qu'un paravent. Que je ne recherche que l'impossible. Toujours me sens que bien dans celui-ci, car cela convient à ma folie intangible, la folie des grandeurs, où rime ma poésie. Rien de l'humain moyen ne peut m'être bien. Tout ce qu'il est, en quoi il s'étend complet, ne peut être que pour moi mauvais, malsain. Alors me suis condamné qu'à chercher le vrai. Avec le diable, j'ai repris le contrôle de ma vie. Depuis ce jour, j'ai capitulé, du moins en partie, en poésie, le temps de ma marque laissée. Dans votre monde tant pourri, de me refaire encore une santé pour sortir ces 1000 élégies. Après ivrogne, redeviendrai.
L'alcool aura eu ma peau, je le sais. C'est écrit au ciel de mes peurs. En attendant, un pacte j'ai signé avec le diable, avec la noirceur. Sobriété, abstinence, un temps. Le temps d'accomplir mon œuvre, aussi colossale que mon néant, que le vide. Mon ultime épreuve. Testament. Tout pour fuir la vie ordinaire, le monde plat que vous êtes, votre haine sanguinaire. Je dois m'éloigner, ne plus être votre ami, ni même connaissance, simplement me réfugier en moi, le temps d'écrire la magnificence de l'œuvre qui bientôt germera. Dans le silence de mon isolement, ne plus m'impliquer avec personne, fuir à tout prix tout rapprochement, rester de glace, qu'ainsi je détonne. De vous tous, peuplades de moutons, je ne bêlerai plus jamais maintenant. Quitte à en devenir fou, perdre raison, ma poésie sera de ma vie testament. Calvaire. Je me perds dans les grands classiques de la poésie, pour mieux me retrouver tout seul au fond de moi, coltailler avec les grands, me faire croire ma folie, que moi aussi à l'histoire je passerai une bonne fois, que plus personne maintenant ne me ni léganisera, que je suis mon propre maître, le seul à bord, poète, plus fort que n'importe qui, je triompherai, le faudra. Sinon j'en mourrai sur l'autel de mes combats, à 7. Comme le guerrier de la noirceur que je suis, Lucifer, mon ami, et tous les diables de la terre m'encouragent à devenir la voix des sans-voix, plus noire que l'enfer, redonner parole, faire acte de foi, qu'exulte enfin ma rage. De toutes ces âmes perdues dans les dédales humains, depuis des millénaires, enfouis sous 1000 larmes, guerre, je porterai le poids de leur misère, de leurs échecs vains. Je m'y engage par ce poème. La poésie sera mon calvaire. Imprégnation. Je suis fin prêt pour la guerre, et je vais ce coup-ci la gagner, car je n'en ai plus rien à faire de gagner, perdre. Ma priorité est d'accomplir l'impensable, chaque jour repousser les limites, réécrire l'histoire, infatigable, aller au bout de tout, unique, établir un plan inatteignable, y arriver malgré tout, vous, redéfinir le faisable, viable, bien armé de démesures, fou. Lire des dizaines de milliers de poèmes réinventés de leur génie m'imprégné, et mieux décrire le grand flot. Incantation. J'écoute de la musique noire pour voir plus clair, m'éclairer. J'invoque les démons, gloire,
qu'ils me rendent fou allié. Je vais me défaire des chaînes, celles invisibles de la société, que l'on vous impose, haine, hargne, amertume, serez libéré. Vous enchanterez en incantation, dans le noir lyrisme de ma poésie, et ne pourrez résister, damnation, en message codé sera ma folie. Et vous n'y verrez que dalle du feu, qui embrasera la planète entière. Ma poésie sera numérisée, mieux, je la décrypterai jusqu'aux enfers. Paroxysme. Maintenant que j'ai bien étudié votre monde, sa folie, que je connais la possible ampleur de votre haine, je pars en cabale pour ma poésie, testament d'une vie, en marge, marginalisée, d'exclusion de tout chaîne. Je connais vos faiblesses, le peu de force que vous avez. Je sais la profondeur de votre imbécilité crasse débilitante. Me tiendrai à l'écart, prêt aux aguets, écrirai ma postérité. Avant de mourir, y arriverai, là où tous rêvent en dilettante. Mes armes sont forbies, ma diplomatie est au paroxysme. J'ai fait force et jeune, frôler folie, tout misé mille une fois. Mais vous ne m'avez pas vu, car je respire encore, schisme. J'aurais dû m'adapter pour un jour crier qui je suis, maître moi. Et recracher en poésie tout mon accumulé fiel, noires années, infinie tourmente qui m'habite, moi le sans-abri chambreur. Ne plus jamais douter de moi, de qui je suis, du pourquoi né, et foncer dans la noire nuit, m'éclairer comme ma poésie noirceur. Perdre, vivre dans la vie d'un autre, le temps de se refaire sentir, mais très risqué, grande faute aussi, car possible pour laisser. Et la jalousie l'emportera aussi, les inhumains sont ainsi faits, mater le macho, le faux à tout prix, police, déambulance, procès. Juge et jury, elle a été, celle qui te disait tant aimer. Aurait mieux fallu la haine vraie, qu'ainsi déguisé en baiser. Je réintègre mon corps, âme, pour mieux me reperdre encore. Mais cette fois-ci, seule flamme sera la mienne. En suis assez fort. Les menteurs. Croyais-tu vraiment que je te croyais quand tu m'as dit 1000 compliments? De toute façon, je ne le crois jamais, et ainsi, car vous mentez tant. Ce que l'humain moyen peut dire n'est que vomissure de menterie. Tout en lui est mensonge, médire est sa seule manière d'être en vie. Ne croyez jamais tous ces mécréants, usurpateurs d'identité, singes déguisés. Ils ne sont que fiels, vils, sots, méchants. N'écoutez pas leurs balivernes, fuyez. Au moindre son d'eux, prenez distance. Surveillez vos arrières, gardez repère. Ils ne vous veulent que soumis, faïence. Restez fiers, forts et droits, contre l'univers.
Ce soir, je sors de ma grotte, affronter la populace, dehors. Mon sang déjà mal, virevolte, en tous sens à l'intérieur fort. J'appréhende ce qui doit arriver, expectative sombre, lourde, mais sortie en famille en soirée, c'est moins pire de s'y résoudre. Familia, slammer, poète, ami, seul qu'il me reste ici encore, il n'en veut pas d'autre, appris, j'ai depuis voyagé, bâtard. Ce soir je serai bien, en paix, calme, prêt à tout, mine de rien. Je serai guerrier, aux aguets. De sortir me fera un mal bien. Ne pas nous. Je vis une instabilité contrôlée, une forme de vie qui me sied. Depuis ce jour où j'ai sombré, quand tu m'as dit de te quitter. Je sais, c'est moi qui ai fui, mais je m'arrangeais la vérité. En voyage au bout de la nuit, mon cœur en deux fendres sait. Ce soir où tout me parut sombre, à ne plus pouvoir jamais n'aimer. Mon capital amoureux quelconque était devenu sans intérêt, ruiné. Puis l'on s'est revu, pour rien, pour mieux enfoncer les clous de ce cercueil qui est le mien, d'un condamné du ne pas nous. Poisse. Encore quelques pas et ça y était. J'aurais frôlé la folie plus d'une fois. Tout au seuil de votre fou, moi à paix, aurait trop essayé d'alléger ma croix. Mal m'en fut, car il m'était réservé, bien à moi, avec tatoué le chiffre 13, en filigrane, imposé pour ma postérité, comme à ceux, les gueux, sans cesse. Poisse m'a poursuivi ainsi, noir ami, ne me laissant jamais de temps, place, pour autre chose que le mal en ma vie, depuis ce jour où né et forgé carapace. Et puis mes souvenirs me hantent encore, quand je repense à tout ce que je ne fus pas. Et puis tu es parti avec mon peu de sort, avec mon cœur, que sciemment volé m'aura. Certificat de renaissance. J'écoute la musique sombre pour mieux m'y retrouver, dans les dédales de votre monde qui jamais sera mien. Je suis mort depuis ma naissance, qu'une fois respiré, péreur du vide de conscience pour ne plus souffrir pour rien. Maintenant je renais au travers mes poésies noires, à chaque mot posé en poème, certificat de renaissance. Je remets en place le peu qu'ils m'ont donné. Victoire. Et réussi à me refaire une vie à partir de peu. Chance. Des emplans laissés, pour compte laissés, les gueux, ceux que l'on ne veut pas voir, sacrifiés pour la normalité. Tant recherchés par des parents bourreaux malheureux, et aussi se sentir trop à part, reproduisant, affligés. Quand cet infâme euro cessera donc de détourner, humaine possibilité au nom du système niveleur, seule la musique aura su le goût des mots me redonner,
remplaçant le cœur gelé sans rythme de mes abuseurs. Les consanguins. Les critiques littéraires, c'est comme de la merde. Ils te collent au cul s'ils t'aiment la face. Des ratés. Ou si tu t'es fait bien laver le cerveau, pris remède, quelle école au professeur mieux ressemblé. Ceux-là même qui siègent sur les comités de lecture sont souvent enseignants, donc artistes manqués. Ils enseignent l'art, comme si cela se pouvait, littérature. Ils forment élèves comme eux aussi le furent passés. Des tous pareils, à la même supposée rebelle fibre, bien en fait trop formatés à la poésie consanguine, et personne n'y voit rien. Ils se croient tous si libres, sous prétexte de prose nouvelle, de rejeter la rime. Enfin, rien de bien nouveau avec les consanguins, plutôt même qu'ils font reculer la cause dite littéraire, se dirigeant tous droit dans l'entonnoir des crétins, qui décident si votre talent est dans du temps en l'air. Noir lyrisme. Ils furent grands, ces auteurs du siècle passé, mais ne m'en sont pas moins bas pour autant. Jusqu'à nous que la poésie de l'élite est arrivée, les poètes de l'ombre, marginalisés, en plan. Comme il en sera ainsi aussi dans le siècle futur. M'en sent mal parfois de ne déclamer que l'élite, car elle seule décidée de l'histoire qui carbure, qu'elle est tous comme eux, sorte de rang, de clics. Mais bon, je me réapproprie aussi ainsi leur poésie. La mastique à loisir comprend mes gymnastiques, nécessaires au grand lyrisme que je cherche depuis que les piqûres de la rime contrôlent même ma logique. J'analyse leur juxtaposition de mots, supposée science, et je réalise que je ne m'en sens aucunement inférieur, que bien au contraire, ma poétique voix sera délivrance, mais qu'aussi j'aurais aimé lire plus de poètes noirceurs. Désenchanté, froid comme un glacier, comme la réalité, comme les êtres humains que vous êtes, taciturne, morne, affalé, fuyant en proximité, virtuelle vie, sans toucher aucun, ascète, moine du quotidien, célébrant du désespoir, amalgame de torpeur, turpitude, détachement, avanisé en dedans détruit, bien qu'en le noir, amoindri par tant d'années, isolé, d'isolement. J'attends la mort, comme trop d'autres perclus, à ma chaumière, prêt, totalement désabusé. Je lis mirative, orchestre mes vies d'exclus, oui les sons du dernier vent, sans approcher. En attendant, j'écris comme si tout était normal dans votre monde glacial empli de congelés. Mais force de ne rien faire, tout me semble banal. Et je mourrai ainsi, libre, désenchanté, à poétiser.
adoucir. La poésie, mon frère, c'est ta sauveuse. Sera beau sombrer dans l'or noir, elle te sera soupape la menthe religieuse, que sur ta plage ne pourra que choir. Elle te ramènera toujours à l'essentiel, c'est-à-dire la manière de décrire mal, qui nous frappe tous humains de fiel, quand plus rien ne fonctionne au final. Et tu lui feras confiance le temps d'une vie. Moins hasardeuse sera alors ta haute frère, et tu croiras que son amour est vrai. Puis tu mourras comme tant trop d'autres hier. Mais n'abdique jamais, poète, devant l'éternel. Tes vers saouleront futures âmes en peine. Laisse ta plume te libérer, dénoircir ton ciel. Sois vecteur d'amour, plus jamais de haine. Tour de Manivelle. Je suis monté sur la plus haute colline et j'ai vu ce qu'il y avait trop temps à voir. Des parasites d'humains tous en ligne, attendant leur tour de manivelle. Espoir. Ils s'autocrainquent pour ne pas souffrir du plus grand des ennuis qui ait existé. La conscience. Ils vivront en martyrs, expiant chaque jour faute pardonnée. J'ai aussi vu que tu n'y verrais jamais rien, que trop omnibulé par ta propre sale cour, que tu n'étais pas de ceux pour mon bien, que tu m'étais mal, mauvais, cœur sourd. Puis je suis redescendu, car ici je sais que ce que vous y cherchiez n'existe pas, que la vérité n'est qu'en vous, fait exprès. Vous n'êtes que programmé qu'encre là. Le mouchard, est-ce à moi que tu parlais, ou à celui que tu crois moi? L'un ou l'autre n'étant fait que ton imagination choix. Tu t'en fous royalement aussi, que je sois moi ou quiconque. Tu ne veux qu'attirer sympathie à ta cause. Qui es-tu, toi donc? Qu'un mouchard au service un parasite rampant ma route? Espace d'un regard pour que je baisse mes gardes toutes. Je ne te répondrai non plus pas, car je suis plus toi que toi-même. Peut-être, mais ce sont tes lois. Il ne me reste que mes poèmes. Ne vaut rien. Comme il est difficile parfois de vivre, avec tous ces doutes qui nous assaillent. Simplement vouloir continuer ivre, que d'amitié d'art sans les représailles. Des jaloux, personnificateurs du nous, usurpateurs de pensée, détenant vérité, qui leur est l'heure et qui vous rend fou, depuis que vous savez votre vraie identité. Ma vie en pause pour réécrire les scénarios qu'on m'avait signés déjà, en changer des paragraphes, noir désir de l'homme que vous me fûtes haïr, moi. Comme il est difficile de s'aimer pour soi, de rien attendre d'autre que d'être bien dans sa peau, pleinement, ma seule loi, depuis que je vous aimerai,
vaut rien. L'étoffe. Un jour, je marcherai et ce sera beau. Je me sentirai bien d'être enfin libéré. Chacun de mes pas sera vers idéaux. Les miens, pas, plus les vôtres, liberté. Et je serai bien, et ce sera beau, enfin. Et vous n'existerez plus, tous serez morts, car vous n'étiez rien que d'autres à la fin, parasites de ma vie, cancrelats, fades sourds. Et je marcherai ainsi jusqu'à n'en plus soif, buvant poétique verre à ma mort saoulée. Rentrerai ainsi dans la machine qui piaffe pour mieux vous régurgiter noire vérité. Bien délesté de toutes vos imposées croix, regagnerai ma liberté à chaque strophe. Je n'aurai toujours que marcher qu'à moi, me dire un jour poète. En avais-je l'étoffe? Fer noir, marqué au fer noir par la poésie, depuis que j'ai découvert liberté, qu'elle me procure, tiens, et aucune autre béquille, la vérité. Jeté chaque jour en poème noir, par le témoin d'une vie impossible, mal mené trop depuis dérisoire, sans sens aucun, rime pour Bible. Mes prophètes élégants Baudelaire, mon chapelet, mes chants invisibles, psaumes sont mes poèmes, prières, incantations lugubres, au néant vide. Voire caresses furent poignards, dont votre haine n'aurait pas fait le poids. J'ai capitulé avant qu'il ne soit trop tard. Je suis entré en poésie seule et unique fois. Naître. Avoir au lieu d'être pour paraître. Voilà l'eau de bien des humains. Avoir des enfants et disparaître dans le rôle de parent incertain. Avoir des possessions, propriétés, pour se croire destiné, unique et ni, quand tout n'est que vaine futilité. Avoir adresse, pour être sans abri. Avoir amour dans sa vie, amitié, tout aussi intangible que le reste, que même tous ces dieux inventés, relations toxiques contre tendresse. Avoir su, avoir pu, avoir eu, avoir suivi, mais être bien, être en paix, être. Je n'ai plus rien qui ne soit poésie, plus rien à voir que naître, pour naître. Minotaure. Chaque jour qui passe est un calvaire de moi. Mais pour aboutir à quoi, en bout de ligne alors? Persiste-t-on à vouloir à ce point vivre humain que pour la seule raison de préserver ce corps?
véhicule sur cette terre qu'un microbe de plus, et qui en plus cherchera à se reproduire encore et encore, perpétuant ici le grand flou perdu dans les dédales d'une insensée vie. Minotaure, mutant toujours, s'adaptant au temps qui passe, oubliant l'essentiel, vivant trop pour les autres, pour former un nous qui trucide le moi, impasse, pour obéir aux lois d'une société torve, glauque. Chaque poème que j'écris repousse sur votre nous, est un grand cri du jeu. Mais, moi, qui suis-je donc? Je me soustrais de vous, du nous, point c'est tout. Je ne serai plus jamais qu'un autre quelconque.